Күнді тапталлақ кергенін, амарақ ағаларын, әйіғас әхелерін, ұлақан обайдарын, тастақ жаңыттын түріттеғ алаға жетерінен өймекен тұмтұрғар олырор Российской Федерация өле бетерәне, байынлай келбен, гражданской келбен белейлер туханнаға, тұту әйгетігер түрдін төтсіл идетігер берінелек түкілелебет Василий Николаевич Томскайы сәттуын 5 сағын толбыт жоғын маңы үбілуінен ететік істіңнік әғарделейлер орой айқалтылар әтәлләр. Ытыктыр кейбет, ән аламағай майғығынан, саяғас санағынан, ғарақын үләттен чағайбат жаныргынан, сатабылғынан, мұндыр өйгінен, олыққы жылурғынан, барыбыт кен тұттута қолывыра болағын. Бігігі тұспытығар ақсабат қағамнен, өрәқтәғ, үләхет, олықпытығар бігет әрәқтәғ ұқылат ұрбыққар, құрук, күз көмі, сүбе ама, өйебіл боларғар, тоққыды тәңнәммет мақталбытын тердебет. Күнді кейбітігер кейл маскұрды қытанақ дұрубияны, әстібет әрітчеме, саппағырбат сананы бағарабыд. Сенлерің менегес мүчәрдерін еңеринен, чүгіз жының сылас тапталарғар ғұттанан, нұс қас, оғын жоллағы олықтың. Келер кемін кәскелләғі кәрәхелән, үйінер күнің үліскен мүріні тос қойын, жолынан доғы қолымыд үтекен олығын долғыр үйінен әрелләқтік үрі үксөй отырден алғыспыт маңытын аңы бүйделілер. Әғірдені күтті, өймікен тұмтұрттан кергені Мира Григорьевна, Жүкускайтан олаттыра Радамир Николай Джекергеттіре, біргі түрәбіт балтылыра онына бұраттыра Жүкускайтан Варвара, Нина, Виктор, Розалия, Александр, үйе жаңыз айдығытыттан Клара, Зоя, әбен бұдан тайса қырырыттан Борис Джекергеттіре, онына аймақтара Аргуновтар. Алас бар дием мен, ағабын саната, арыма тит мағы. Куғамын ос күйдім, жанчығым күл күрдік, күкер бітті болар, мен кыра кенене соқтығын. Мен ағам оттығыт оғын суығыға, күлбігін сүрәғим иттәрі тардыға. Қараңа да түнге сандарар соға, мұнар бақтыры мұнарар, күннер бір сана бар, мен ағам тылара. Иілер құрдықтар сүйбәте амата, құтылар құлдақпа амарақ саната. Дұғабын осқұта ағам оттығыт оғын суығында, күнбігін сүрәғим иттәрі тардыға. Қараңа да түнге сандарар соға, мұнарғын ақар
санатын туал батах олобу ситере сатамын Satırım sakalı çemeydi Olukun çalgırım Dinlağan otlu doğun sonlar Gün bügün sürevi Мәңге хаңылас улуһун төңүлү нәһлеген өтүк маны лохтоого убас тыр таптыр киһилерин ыылагатын эһәтин Иван Егорович Захаровы сәттун сагын томточу толбутунан уона таптыр кергенинен Мария Васильевнаны кытта бийколор буттара тюрдын бесылынан үөрен туран эгәрделән үөрүнүк сәтәр иһирәк ейләк тыллары этеллер. Эхеген диге тигер сугулен турамыт, өссө да ухуннук үйөрүнү билбекке, үйөрү көтөр гыстах, керек отуга тардыр тылгы төскү тие турарыгар, багарабы тилдер бары түйөнү кытта, аголоро, сиендере, кийиттере. Күндөтүк саныр, истиңник таптыр кергенин, агатын, эхелерин, Саха Республикатын элдер канын грамататын, гражданской килбен белие туханнага, анабыр улуун бочоттак олоктоого, Саха Бечаттерилте бетерене, Александр Михайлович Попову, сеттун сагын томточу доллар өрөгөйдөгү билүүнен итидик истиңник агарделилер, бастын бага санааларын кенияка анылар. Эн биген бир сыл бечатайынге тигер, полиграфист идағынен арас көлінің жаңа әлбіқ сонына қығыттары бечаттен олықты оқтыр мақталларын ұлыын ұлағын. Таптыр күнді кейбі тигер чеген жемдік дұру бияны, әдерді әртчеме, жүгіз жаңын үйерді, күйіс көмі, үті сөбейіт болан барыбыдың үйерді сұрыттен, алғыспыт маңызын аңғыбеттен кен тұттыр кейлергер әтәлілер кергені ола сенлері. Alıp da da çubu kiyele Taptalı ere yere dile Edersa kıtılda mustara Sürekke süre tebere Taptalı En narı beyeğin taptati Sipsirdik niçergin taptati Gün siri eye kerede diye Saz kökü sılan bir vattara En kara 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 oynura Suhu oğun
enmari beyerin taptadi sesirdi içeri taptadi gün siri eye kaybeletti Gün serin, eyi kız.